Da si mer erëm. God of War, de fënnefte Video fir déi sechst Session. Mir sinn ëmmer zu 3 an spillen och direkt weider. Diskussiounen, wou ware mer grad? Season 6. Ech bréngen meng DVD eraus, d'Staffel. Okay. I'm gonna die. Oh. Nimmst dir lo of. Ja. Naja, ist gut gepackt. An ähm, jo, Fun Fact, hues du nach een? Soll ech nach e Fun Fact erausklaken? Jo, ech mengen, mir hunn d'Diskussioun grad vergiess, wou mer grad dru waren. Jo. Ähm, Diablo 1, de Fun Fact. En Ah, zimmlech jo. witzege, wou ech fannen. Ähm, wann s de bei Diablo 1, wann s de am, am Titelbildschierm bass, Mhm. heescht wann s de do auswiels eben Einzelplayer oder sou, an du mëss deen, du recolors deen, dat heescht du mëss esou, weess de, wann s de, wann s de mat der Maus iwwer den Text fiers an du häls un, weess da gëtt den Mhm. Text jo sou blo. An dat kanns de anscheinend och beim Titelbildschierm maachen an do huet Blizzard eng geheim Botschaft dragemaach, wann s de dat recolors. An do steet Natalie Portman rocks hunn se dra geschriwwen. Ok, what the fuck. Ja. Ja, Blizzard wäert sech och do bestëmmt gutt ameséieren. Ja. Ma wat ech bei Blizzard och cool fonnt hunn, dat war, also net bei Blizzard, mee do war den éischten Abrëll eng Kéier, dat ass jo en WoW Raid Instanz vu fréier, also vun ganz am Ufank Zäite, Molten Core oder esou, mat sou grosse, boah, ass egal. An wat dat ass. An si hunn fir den éischten Abrëll haten si en Déngen ugekënnegt, en sou eng Pixelspill do vun sou, ja ech weess net wéi s dat nenns, wéi ganz am Ufank déi éischt Zelda-Spiller esou, Pixeldéng mat all de Klassen an esou. An jo, an et war een deen huet dat esou cool fonnt, deen huet dat déck seriö geholl an ass war dono mega krass enttäuscht, dass dat eben éischten Abrëll war, well si dat ugekënnegt hunn. Ma a wat huet hie gemaach? Hien huet sech entscheet dat Spill einfach selwer ze man. An hien huet et genau esou gemaach wéi si et ugekënnegt hunn an hien huet et ganz komplett programméiert an esou an huet dono released an si hunn Blizzard sou alleguer waren och besonnesch frou. Ach et ass jo déi kënnt ech mat an jo dat hunn ech mega cool fonnt vun engem Fan esou deen einfach mega krass Fan dovun eben ass an dat dann och direkt ausnotzt, also seng Fäegkeeten ausnotzt fir dat ze man. You can't grab that cow. Ech froen, ech froe mol dann nach, wat, wat war da bis elo är, dat Spill wou der gespillt hutt mat der beschter Story, wou der sot, putain, wann ech do drun nach sou denken, dann kritt der Gänsehaut? Wierklech epesch Story, kuckt op de Bildschierm, God of War. Fand ech wierklech mega epesch, well ech sinn wierklech, ech perséinlech si wierklech interesséiert un un griichescher Mythologie. Ja. Ech fannen dat wierklech cool vun dat dat hat, wann ech kuerz soe kënn, dat hat mech mäin Däitschproff drop bruecht. Deen hat eng Kéier vum vum Ödipus an esou gezielt. Vun hei aus grousse Merci un den Däitschproff vum Laurent. Ja, ja, den den Ödipus, deen säi Papp ëmbréngt an da mat senger Mamm schléift an esou, falls een dat net kennt. Mee et huet mech wierklech faszinéiert esou. An jo, soss soss spillt Metal Gear fannt ech interessant. Dat sinn dat si cool Filmer déi een do spillt. Zemools de 4, oder zemools de 4. Den eent, den een ass net esou schlëmm. Schluss 44 Minutten oder sou, ne? Oh nee, méi eng Stonn. Stonn. Wierklech, dat ass wierklech krass. Mee mäin, wéi konnt ech och einfach net drop kommen, meng, also dat ass am Fong éischter d'Serie, an du Laurent weess scho wat et ass. Final Fantasy. Kingdom Hearts. Nee, Kingdom Ah, Hearts. Kingdom Hearts. Da soen ech och wow, Dat ass dat ass Kingdom wierklech Hearts ass. Respekt. Ja, ech, ech, ech giff dat jo och gär soen, mee ech hunn dat einfach ni Ja. fäerdeg gespillt. Ech fann, dat dat ass am Fong sou eng, sou einfach Ah, geduecht. vläicht kann man dat aschéiwen, gëtt eng drëtt Serie parallel starten. Ja. Muss kucken, dat ass wierklech, also dat Well ass no den Exame kéint mer wierklech eng drëtt maachen, esou gesinn ech ja, kee Problem. dat ass méi esou, also dat ass, Also ja. Kingdom Hearts hunn ech einfach just wow, dat ass einfach geil, well dat eist, mär si jo mengen ech esou zimlech alleguer an den Ufanks Nonzeger, Enn Achtzeger gebuer, Ja. dat ass ebe genau déi Zäit wou all déi Disney-Gedéngels Ja, rauskomm ja, ass. ja, ja. Mir si wierklech krass domadder opgewuess an dann einfach déi Idee dat alles ze verbannen, An dann modern Plus, ze maachen mat plus, ja, mat Final moderniséiere mat Fantasy. Final Fantasy. Gedéngels si gell, ass einfach, also einfach alles zesumme kombinéiert Wann ass s du mega denks, ech Respekt. ech hunn am Ufank esou, well am Fong hunn ech do vun engem Kolleeg Wat geléint ech kritt. Ah. Poseidon, Zeus, Weib Amphitrite, jo, Ah. wacht auf ewig über diesen verfluchten Raum, nur sie kennt den geheimen Ausweg. Jo, a wann een da kuckt, ok, kann da kuckt net, awer si weist heihinner iergendwou, dat heescht hei ënne misst den Agang iergendwou sinn, dat heescht. Dat heescht, ech Gesi mer. schwätze weider. Jo, du schwätz weider, wéi du wëlls. Am Fong hat et e Kolleeg gehat, huet esou gezielt an huet mer esou gezielt, jo, dass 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 Disney mat Final Fantasy an ech hu gesot, hä, wat ass dat da fir e Schäiss, gell, Disney, gell, Ja, so genau. what the fuck. An da spills de an ass esou, oh mäi Gott, dat ass am Fong esou eng eng ultra einfach Geschicht, also Hannergrondgeschicht esou, also och wann ech elo e bësse spoileren, et ass esou, et sinn am Fong jo 3 Kolleegen, dat heescht zwee Typen an e Framënsch an Se sinn allen zwéi esou bëssen, soen ech emol esou, an d'Frou mam Ja, mam e Meedchen bësse esou, verkuckt ja, mam e an bësse bësse d'Meedchen. verkuckt an ass e bëssen, déi aner zwee sinn am Fong bescht Kolleegen an dann awer och halt Rivalen esou, gell. Jo, wou dann och erëm de Konflikt vu Gutt, Béis kënnt. Voilà, an dann kënnt halt dee Konflikt an da gëtt de beschte Kolleeg, dee gëtt dann op d'béis Säit gezunn an da muss een dee retten, also halt quasi erëm op déi gutt Säit bréngen. Ja. An iwwer déi aner Spiller fënnt een och eraus, datt dat nach net ganz esou geklappt huet an datt dat méi komplizéiert a méi speziell nach ass. An jo. A wat huet dann do Disney-Figuren mat ze dinn? Mat Disney-Figuren ass am Fong. Dat ass am Fong, wann ee kuckt, wéi Mario Galaxy, wann ee wëll. Du hues eben Galaxien, Planéiten, wann s de wëlls, an Dat dat sinn sinn halt ëmmer Disney-Welten. Disney-Welten. Du gees an Okay, Planéit okay. Aladdin, wou d'Wüst Ah ja, ass an d'Geschicht do ech well, ech stattfënnt. hunn, An du kënns mat ja. aus denger Galaxie, wou deng, däin Haaptcharakter kënnt aus dengem Planéit, Gees de eben eriwwer an déi aner fir fir deene Béisen nozelafen wann s de wëlls, well déi sinn an all Welt esou zimlech Ja, an da voilà. gees de klapps du dech do duerch. Dat ass einfach mega cool gemaach, dat. Well ech ech hunn den Ufank gespillt, ech weess dass ech, ech menge Goofy oder sou ass deen éischte wou Voilà. kënnt oder den den Ja, dat ass Donald halt. Duck oder sou eppes. Jo dat déi déi kommen ganz am Ufank an no denger Welt kënnt lands du an enger Stad an si kommen och dohinner well. An do entwéckelt sech schonn och sou eng eng Frëndschaft sou vun deenen 3 an jo si sinn am Fong vum vum Kinnek vum vum Mickey ausgesandt gi fir den de Schlüsselträger ze fannen, dat ass halt de Sora an jo dann ass halt sou ok Sora weess nach am Ufank jo guer net ëm wat dat geet, wat en am Fong fir eng Muecht huet mat sengem Ja. Schlësselschwert do an dann jo. Dat ass och am Fong och witzeg esou halt, jidderee kennt jo den den Humor vum vum Goofy, esou e bëssen den Ja. Domme gell, an den den Donald wou sech dann opreegt an esou, dat ass am Fong witzeg gemaach. An jo, dat ass esou, d'Story huet sech vill ausgebreet an dat ass och elo dee deelweis ass sinn och Titele erauskomm déi richteg schäiss waren. Et ass am Fong hues de elo wéi vill Titelen, een, zwou, dräi, 4, 5, am Fong 7 Spiller schonn. Dovun ass eent zum Beispill ass ass fir den Handy rauskomm. Jo fir God of War ass och eent fir den Handy rauskomm. Dat ass am Fong spillt dat dat ass quasi wéi wéi dat éischt Kingdom Hearts Spill, just e bëssen eppes aneschters. Am Fong am Fong ass et onwichteg, haten se och gesot. Also et ass net ass net esou wichteg vun der Story hier. Do gouf et och zwar op PS2 e Remake, nee? Recoded. War dat net Ja, dat? dat ass, dat ass einfach e Remake vun engem Gameboy Spill. Ah, ja, okay. Also sinn och wierklech op 100.000 ähm, Warum zréck? Okay. 100.000 Plattformen, dat heescht den een ass op Ja, PS2. dat ass dat wat ech wierklech schued fannen un deem ganze Das, Genéngels. ja. Du hues op all Plattform hues de et. Dat heescht, du Well hues den, den soll net, datt si den eent op souvill Plattforme erausbrunt hunn an den zwee op souvill Ja, Plattformen, mee just mä ëmmer den eng. eent an den zwee si PlayStation, den, den, Dann ass den, deen, deen, den deen dotëscht. dozwëschen, dat ass fir Game Boy Advance an do ass dann e Remake fir PS, PS2 erauskomm. Jo, an dat ass e Kartespill och. Dat, Dat okay, ass, dat dat ass vum ass, dat System e war, bëssen anescht, e bësse blöd. jo, dat ass e bëssen net esou mäint gewiescht. Dann ass eent, wat zwëschent dem Game Boy Advance an dem Kingdom Hearts 2 spillt, dat ass fir den DS erauskomm. Dann ass eent vun d'Virgeschicht vu Kingdom Hearts eent ass op PSP erauskomm. Dann hues de nach een och quasi Remake, deen hunn ech mer och, en ass och fir den DS dunn erauskomm. Deen ass och elo net esou wichteg soen ech emol. Dat ass halt ee vun deene Spiller wat wat méi wou d'Spiller méi enttäuscht waren. An elo kënnt dann elo am Summer, wéini kënnt, ech weess net méi, am Juli oder esou kënnt dann en neit, wat erëm soll gutt sinn, fir den 3DS eraus. Jo. Ja. Also dat ass wierklech schued, well déi Story ass wierklech mega cool an verdeelt sech ebe just op déi vill Plattformen, wou net jiddwereen Ja. huet am Fong. War An halt de elo. System ass jo och ëmmer anescht, gell, vum Spillen hier. Ja, et ass halt Kingdom Hearts 1, dann Kingdom Hearts soe mer 1,5, dann Kingdom Hearts 2 erauskomm an dunn sinn eréischt all déi déi Zwëschegeschichten erauskomm. An dat war halt esou laang esou, weess de, esou kann ee soen, esou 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 Schleefen esou vun der Geschicht hier. An elo den neien Titel soll erëm e bësse méi weiderféieren vun der Geschicht. Wat wat drénks du déi ganz Zäit? Jo, mä ech gi bei déi déi do Dier. Okay. Fir den Ring Niveau. Ech weess net, hu mer déi 3? Mengen net. Zwee. Ah, et waren der just zwou. Ja. Voilà. Wow. Epic. Epic Glitzer, Waasserfäll. Ja, also Kingdom Hearts kann ech gären maachen, mee et ass just, bon nee, dee kennen ech elo schonn, hunn ech och schonn oft gespillt. Jo, mir haten och fir säi Projet hate mer op Dixième, Onzième, Dixième, Ja, Onzième. enker fir d'Schoul. Fir d'Schoul hat hie mech zu Virstellungen huet hien dat Spill virgestallt an du hu mer eis amuséiert mat menger mat menger Videokamera hu mer de Bildschirm ofgefilmt an esou fir Kampfzenen an esou ze filmen an et War war schon witzeg. wierklech mega witzeg, war och cool, war cool gi Dat hunn ass ech gutt fonnt. ginn, jo. E bësse vum Ufank geholl e bëssen zum Schluss, well ech grad um Spill zum Schluss war. Naja, die Götter haben die Büchse der Pandora versteckt, sie sind aber nicht ohne Gnade, diese magisches, dieser magische Sand Okay, der stopp, stopp. Götter. Wie war do dee Punkt? Stung haben dee Punkt, Büchse. Die Ja, Büchse. keine Ahnung, fir déi Ja, ofzekürzen. ja, wat war Hilft ihnen, ihr Ziel zu erreichen. Pathos Werdes tritt der Hauptarchitekt und treuer Diener der Götter. Okay, wat muss man? Ähm, hei ass eppes, R2. Wovon sprangen, ja. Ah. Voilà. Wow. Zeus schenkt ihnen Erfahrung, nur die Zeus. Fähigkeiten die anderen, ja, also, ob Menschen oder Tiere, weit übertreffen. Lol. Da Fuschk? Okay, ech mengen, da kënne mer schonn erëm ausginn, ne? Mä ech kann net hei och. Den do soll ech der Mensch nach nie op beziehungsweise die Brunnen hunn ech nie benotzt. Okay. Kriss du dann nach HP bäi? Voilà, esou einfach geet et. Krass cool dat do. Zeus ass cool. Ja. Update 6000 oh hei. Oh, Mann, du. Maja. Sou, währenddeems dat luet, soen ech iech e weidere Fun Fact. Yes. Mäin perséinlech Lieblings-Fun Fact, well ech war wierklech iwwerrascht, wou ech dat héieren hunn. Playstation 2 hutt der all gespillt, oder? Ja. Also allgemeng Playstation 2. Maja, do, do gouf, uh, meng nei Attacken. Hermes Zorn. R, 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 1, 1, Ja, 1. Lol, okay. Wow. Ja, ja, weider. Op jidde Fall, ähm. Sou geet d'Beweegung och méi schnell. Playstation 2, do war ëmmer dee komeschen Haaptmenü, weess de, wann Mat de s de Stären d'Playsta do. ja, mat Ja. déi Dénger do, an do war jo och sou sou Sailen, sou sou wäiss Sailen, Ja. déi bëssen eng, mä déi Sailen, déi haten e ganz bestëmmte Grond, nämlech all Sail huet all Spill representéiert. Dat heescht, wat s de méi Spiller has, wat s de méi Sailen do an deem Bildschierm has, a wat s de méi laang dat Spill gespillt hues, wat déi Sailen nach méi héich gi sinn. Oh, freck, okay. Ja, seriö? Ja. Fuck. Das war, äh, das war nie opgefallen. Ech Das ist iwwerleeë ja mer grad, cool. wéi eng Sailen. Dach, do war ëmmer sou, sou, ähm, wéi soll een dat soen, sou, Symboler. eppes däischter, sou ganz, du hues sou Ja. an eng Ferne gekuckt an do koum nëmme sou einfach sou aus Dekoratioun, ech hunn ëmmer geduet, dat wär Dekoratioun, Ja. koume sou Sailen eraus. Okay. Wann s de op Did you Awer know. däerfen déi Sailen ëmmer kleng an net grouss un Unzuel, Ja, als also, Xbox sou. also kleng an der Kingdom Hearts riseg grouss. Ja, dat stimmt. Wann s de op, wann s de op didyouknowgaming.com dat Bild ukucke gees, da weess de ganz genau vu wat ech Okay. schwätzen. Ech soen och nach en, en aneren Fun Fact, Tomb Raider, den, den, ja, keng Ahnung, wéi soll ech, de Programméierer vun Tomb Raider, op jidde Fall deen, dee wou Tomb Raider designt huet, deen huet bei de Brëscht huet en aus Versehen d'Brëscht op 150 Prozent gemaach. An also dat war, dat war en Accident souzesoen an dunn am Endeffekt hunn. D'Spiller gesot, jo komm mir loossen dat. D'Entwéckler. Ja. Dat war jo och am Fong méi esou en wichtege Punkt vum Spill. Ja, dass een, D'Leit, ja. dass een kann aus all Perspektiven da kucken. Ja, hunn d'Leit emol gekuckt an dann, ech mengen, et ass jo och fir dat Spill warscheinlech den éischten Nude Patch komm, ne? Ja, dat Wou s kann. dann, wou s dann d'Pixel, d'Pixele konns kucken. Ass hei och schon ouni Patch. Jo hei jo. Nippelen. An dann nach en witzegen Fun Fact, dat ass wanns de Pokémon Blattgrün oder Feuerrot, wanns de dat wanns de eng gecrackte Versioun vun deem hues, hues de op engem bestëmmtene Punkt, ech mengen dat ass an der Géigend, wanns de eng Kéier sou d'Schëff hëls an du muss muss mat engem schwätzen. Oh lo weess ech wou mer sinn. Kënnt en epic Film. Oh schön so. Da kënnt e Boss. Jo, do kann ech och nach. Ech weess net ob en direkt kënnt. Mengen net. Dach ka sinn. Muss kee Speicherpunkt do, gell? Also ech bei 16 Minutte schonn. Ah egal, wat kann jo och 20 Minutten oder sinn. Op jidde Fall den Fun Fact, wann s de mat deem Typ schwätz, da freet se dech, By the way, if you like this game, Buy it or die. Hei ass e Späicherpunkt. Ah, okay. Boah, do si Këschten. Ech mengen mir kréien déi Déngen dann net op. Dat Schlass. Okay. Den Boss kann eréischt herno. Ma dann, dann maache mer Schluss, oder? Ech weess net, wéini den nächste Späicherpunkt kënnt. Ech weess net. Solle mer hei Schluss man? Jo, ech mengen, jo. Ähm, ma ja. Dat war et Ech dann. poséiere mer eis nach an ähm, jo, Merci. Session 6 fäerdeg. Merci un de Ronny. Merci un dech, Eizbar, dass du dech gemellt Merci, hues. dass ech dierft Freet eis. kommen. Kee Problem. An ähm, jo, wann där wëllt kommen, mellt iech bei eis, den Olsing095 oder de Sujet am Forum. Jo. Der kënnt och kommentéieren ënnert dem Video, ech weess et net. An ähm, mir freeën eis ëmmer erëm. Souvill freeë mer Ja, eis. souvill freeë mer eis. Solle mer nach Ja. Werbung maache fir de Kinotreff? Obwuel, Jo, den kann Video ee scho mol eropgeluede maachen. sinn. Jo, bon, den, der muss och net esou vill Hausaufgabe maachen, wollt ech soen. Mee ähm, jo, mir hunn eng Diskussioun geschaff fir Kinotreff iwwer videogames.lu. Da kënnt der mol matdiskutéieren, fir zesummen an de Kino ze goen an iwwer de Film ze diskutéieren. Dono am Coyote oder wat weess ech, wou wou mer och ëmmer ginn. Jo, de Film. An mellt iech bei videogames.lu un. Mega lol Turnéier ass e Voting am Gaang. Kënnt och matmaachen, gëtt warscheinlech mega rau. Minecraft Voting Spiller ginn et och. Jo. An Déi kommen an der grousser Vakanz, deemno komme méi jo. Minecraft hei eraus. Jo, och wann och wann elo nächst Woch, also jo bon déi Zäit wann den Examen elo nach e bëssen stille ass am Forum oder sou mengen ech, ass e bëssen enk mat den Eventer. Mee an der grousser Vakanz geet erëm lass, dann starte mer riesen Oplaf fir d'Community. Jo. Yes. Dann enke grousse Merci, Merci fir d'Kucken an jo, da gesi mer eis nächst Session. Liked eis, abonnéiert eis, kuckt Super Mario Galaxy. Subscribe, ech muss nach Äddi soen, Moment. Jo. Ah, ech zäit nach op. Jo. Ech hunn nach eng. Ah, okay, waart. Ja. Weess du nach eng? Leeft an engem Forum grad nach eppes? Sou. Oh, hei ass eng Méck. Also, le Hydra Haute, alleguer. Le Hydra Haute. Le Hydra Haute. Voilà. Voilà. Bis dann. Ciao. Ciao. Ciao.